Cześć, witam na kanale Forma C w kolejnym odcinku kursu Worda. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dodać do Worda nową czcionkę. Najpierw pobiorę sobie czcionkę, która mnie interesuje. Jest wiele stron internetowych oferujących ciekawe czcionki w różnej stylistyce. Istotne jest, aby zwracać uwagę, na jakiej licencji udostępniana jest dana czcionka, którą chcecie zainstalować u siebie. Nie ze wszystkich czcionek możecie korzystać za darmo. Są darmowe czcionki do użytku tylko i wyłącznie prywatnego, ale są też takie, których możecie używać również bez opłat do celów komercyjnych. Mam tu przykładową stronę, z której pobiorę sobie czcionkę. Link do tej strony znajdziecie w opisie pod filmikiem. Wybieram sobie pobierz font. Pokaż w folderze. Wypakujemy taką czcionkę. Klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję zainstaluj. Po zainstalowaniu przechodzimy do programu Word. Mam tutaj przygotowany już plik z tekstem. Czasami po instalacji czcionki może być konieczne ponowne uruchomienie Worda. Zaznaczę sobie tekst i sprawdzę, czy już mamy tą czcionkę dostępną. Jest to czcionka Allura. Jak widać, czcionka działa, ma nawet dostępne polskie znaki. Co zrobić, aby usunąć czcionkę z Worda? Czcionkę można usunąć wchodząc do katalogu C Windows Fonts. Już mam taki katalog otwarty. Wyszukujemy naszą czcionkę, którą zainstalowaliśmy i usuwamy ją. Czy na pewno chcesz usunąć? No tutaj niestety usunięcie się nie powiodło. Pewnie będziemy musieli zamknąć Worda i spróbować ponownie. Zapisz i spróbuj ponownie. Czcionka została usunięta. Automatycznie czcionka została zmieniona na jakąś tam standardową. I tutaj już nie mamy dostępnej czcionki Allura. Czcionkę możemy zainstalować również kopiując ją do tego folderu z czcionkami manualnie. Wystarczy, że skopiujemy ten plik i wykona nam się dokładnie to samo, jakbyśmy ją zainstalowali klikając prawym przyciskiem myszy. Wracam do Worda. Po tym jak Word odnalazł w katalogu naszą czcionkę, automatycznie ponownie zastosował ją do naszego tekstu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.